Kemudian pertanyaan selanjutnya. Saya mau bertanya, ini juga salah satu komentar di YouTube, ya, Dakwah Tauhid Bugis. Makkeda, saya mau bertanya, mengapa kalau salat tiga rakaat atau empat rakaat tidak bersuara? Ya, artinya kalau salat itu tiga rakaat, yang bersuara itu cuma dua rakaat. Misalnya mangaribi, ya, satu dua saja yang bersuara. Atau empat rakaat, ya, satu dua saja yang bersuara, tiga empatnya tidak. Mohon penjelasannya. Baik. Mammulanna, lisuki ri hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Sallu kama raitumuni usalli." Pada sempajaki, pada-pada toha muitaka massempajang. Na iyaro Nabitta narekko massempajang jahriyah, bettuanna jahriyah, salat yang dikeraskan suara, iyamiro makkeda, beliau mengeraskan suara pada rakaat pertama dan kedua. Rakaat pertama dan kedua. Ya, baik sempajang mangaribi maupun sempajang isya. Ya, kalau sempajang subuh memang dua rakaat mi. Itu contohnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi narekko makkutanaki magawi, nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappagguruangngi dan contohkan. Na iya sempajatta, na iyapa nariaseng essa narekko makkacueki sibawa modele sempajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.